Ini keadaan kamar kosku kotor banget kan? Mau aku bersihin, tapi pengennya itu ngebersihinnya yang cepat. Beruntung banget aku kenal alat ini, apalagi kemarin pas CO harganya itu lagi 300 ribuan. Sebelum harganya naik, coba cek kamu dapat harga berapa. Vacuum cleaner Cougar ini pakai kabel, jadi nggak bikin baterai rusak. Dan pas dipakai, nggak usah khawatir tiba-tiba baterai habis. Apalagi ini daya listriknya cuma 400 watt aja, jadi tetap hemat daya. Nah ini hasilnya bersih-bersih jadi lebih cepat, debunya keangkat semua. Langsung cek ranjang.